helping help group atum pen langvoku adung het kedo kanya kathar arong along kirap kapajerda. Langtuk rong pi arong pini rong ker kaki. Kardom inglong kriya birta pen nili sami nirtina tiron pi non birta thi pi pen arjuponita. Thang ni phaing kore hini arni helping help group atum pen patir pi ponsi kanya kathar arong along kirap pajerdam. Halabang so kanya kathar arong non hejong longli alam ki kedo ko kajok. Kanya kathar arong aradatum kachukim ahem sita pripon edlo. Lapen kanya kathar arong aradatum kedo athai awi kethak athai awi aporahut helping help group atum pen sang lapen han kirap pajerdam. Labangsu kirap pajerdam along helping help group mepu bidasing timung lapen chun bang sar kiri tiron dihinrim bang kabin tiron pilapen organizing secretary moromi tirang pilapen Arya Sanghuatum cetongdun. Pini labangsu kirap kapajerdam along cirapdun akihai moina rong hang pilapen harlong ki timung atubapan mepu bidasing timung pen ningaklong pen kacuru pajerpon dilai pen sar kiri tiron inglong kiri abirta. Karbi yan pukhe na ching hondun na ching sutun pe na jaw na lutum dili tum aphan asawa sitame sang han la han na lutum dili ke wan pin na piji na pin na paji pe na jaw na lutum aphan churu lo ni na samlo tala tangte pini la helping help group atum nangli tum long kirap nang paji ra puthak nang ni hin ben pini puin tum Dilihin pen gipui pubang ke nangli tum helping group tum nangli tum lanon son nili tum homosaan kasiksak along nangli tum asavet sita la sang han nangli tum nangli pinang pajirik lo ni tum ke nangli tum pan suri kardom iklo ho nilining kang sam pena kardom iklo kanya kathara rong along ladak itu la lang muku adung het alang li tum kisung ke phua joinin tum chini pen ni tum la helping help group pen alang tum man ni tum jungyung pen avedet sitabi asap sobe sitabi ni tum kirap nang paji lo ladak alang li tum kisung along la pen lapuson karbihian nang bong la lapuson kachipasung bangge madu sitami claim kledian nangi pusi nili tum mahin pen ta chuning ripon lo la pen kiwang gilang apor sitami madua bangku sitami ilitum karbihian along la puson kachipasung bangi claim kledian nangji la athe alang litum dak kodane pen kiwang amia tumle ladak nang do kali konane pen kiwang bihari tumle ladak rong nang chukim putakali ilik karbihian atumsi dadak rong nang chukim la si madu bang pusitame la puson karbihian apan lapuson kachipasung bangi claim kledian nangji pusi nili helping help group amai pu ahin pen kachuning ripado pono Labangso arong care kuru sarbang pipensi pacun pon lo puta kuru saratum pen nang thandun laki ajit teron hemari rong pi Robinson Tokbi ke hai kiling alang litum pensi bangso arong care pacun pon lo lapen ke local MAC Richard Tokbi Forest Board Chairman sitami nang rabdun lo puta ningjepon lapen ke nilitum arkoi ni phai po arni ke nilitum arong ke adon ong edet ajok un edet lo puta ajit teron pen ningjepon lasi nilitum ke idon pen tangka suri isi an cirung pon puta ningjepon rongjang pong pen Robinson timung inglong kiri abirta.